Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, DPRD Banjarmasin bersama pemerintah Kota Banjarmasin memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan menghadirkan Ustadz Jaruki di Aula Gedung DPRD Banjarmasin di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 29 Oktober 2020. Peringatan Maulid nang bertepatan dengan libur bersama ini dilaksanakan dengan tetap mematuhi protokol kesehatan. DPRD Banjarmasin bersama pemerintah Kota Banjarmasin memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan menghadirkan Ustadz Zaruki di Aula Gedung DPRD Banjarmasin di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 29 Oktober 2020. Kegiatan ini kada hanya dihadiri ibu-ibu Gatriwari DPRD Banjarmasin wan Forkopimda Banjarmasin, namun jua mengundang empat pasangan calon di Pilwali Banjarmasin tahun 2020. Ustadz Zaruki dalam tausiahnya banyak menyampaikan pesan-pesan penting untuk menteladani perilaku Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menurut Ustadz Zaruki, melaksanakan peringatan bulan Maulid atau bulan kelahiran junjungan umat Islam karena ingin mendapatkan syafaat atau pertolongan dari Nabi di akhirat kelak. Berkumpulnya kita di tempat ini, ujar Ustadz Zaruki, demi mengenang seorang nang paling mulia hingga menjadikan kita menjadi umat nang paling mulia di muka bumi ini. Kita menjalani hidup begitu tenang, begitu indah dengan aturan-aturan yang dibawakan Nabi Muhammad. Terima kasih kita kepada Nabi Muhammad dengan melaksanakan acara semacam ini. Ini hanya sebagian kecil rasa syukur kita yang kita panjatkan kepada Allah, yang padahal syukur kita harus terus kita tambahkan. Andai saja tiap malam itu kita isi dengan maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka satu pujian Allah yang ada dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Hanya saja engkau, wahai kekasihku Muhammad, budi pekerti yang agung, itu tidak dapat kita mengalahkan pujian Allah. Bayangkan pian setiap malam sampai pian mati muji terus Nabi Muhammad. Satu pujian Allah kita tidak dapat menandinginya. Apalagi kita sholawat udah malas. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, wayah ditakoni Prima TV, mamadahakan, kegiatan peringatan kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini salah satu kegiatan rutin di DPRD Banjarmasin. Hari Wijaya berharap peringatan Maulid ini dapat menjadi pencerahan wan menumbuhkan kecintaan terhadap Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nang menjadi suri tauladan kaum muslimin. Maulid besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di hari ini yang bertepatan padahal kita di hari cuti bersama, dan alhamdulillah juga antusias anggota DPRD dan pegawai di DPRD dan undangan-undangannya itu bisa berhadir di sini. Yang mana juga tak lupa juga untuk tetap menaati protokol kesehatan untuk melaksanakan kegiatan ini. Kegiatan ini kita memperingati Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini agar kita tetap ingat dan menjadi suri tauladan kita untuk melaksanakan kehidupan kita di sehari-hari. Peringatan Maulid nang bertepatan dengan libur bersama ini dilaksanakan dengan tetap mematuhi protokol kesehatan.